Kumana na ngusanĩsyo ila syendee kũvĩngĩĩsa maũndũ ma kĩsomo sukulunĩ wa mũsingi wa Koma Hill kũũya Matungulu, kauntinĩ ya Masaku, yu MCA wa Matungulu ya ũthũĩlonĩ wa sua Raphael Nzaulake nĩwenda maovisa ma kĩsomo vamwe na ala ma TSC ũvonge wa Matungulu kũmina thĩna ũũ kwa ĩvinda ĩkuvĩ vate kũinganĩsya asyai na ũũngamĩi wa sukulu ũũ vamwe na ũla wa Koma Ranch. Lake aitambũkĩte sukulunĩ ũũ nĩwaweta kana mavĩtyo manene me ngalĩkonĩ ya ovisi wa kĩsomo Matungulu na masukulu aa elĩ mayaĩlĩte ũkimanĩthw'a ĩũlũ wa alimũ anene, ateo kya vata nĩ amanyĩw'a kũnewa ĩvinda yololo ya kũsoma. Asyai ma sukulu namo nĩmoonekana mayĩkala mawĩthyũlũlũkonĩ ma sukulu ũũ kwa mũthenya wa kelĩ, maithingĩlĩĩla kana mayĩsa ũvĩndũa mũũngamo woo wa kũetewa mwalimũ ũla mateũmwenda, na nĩvatonyeka makosa ĩtambya ya kũvinga sukulu ethĩwa maisũngĩwa thĩna woo. Kennedy Mulinge nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ukitoa shida Koma Ranch ukuje ulete hapa Koma, ni kama kusema hiyo boma ipigane. Raphael Nzau aineena nĩwaweta mũvea wa kĩsomo kĩsionĩ kya Matungulu ndũnaeka ũndũ wa ũĩ kũthamĩĩsya mwalimũ ũsu ũla wĩthĩĩtwe ĩlewa na ũtongoi wake mũthũku wa sukulu sukulunĩ ũũ wa Koma Hill, vala mũvea ũũ wendeka kũthũkũma kwa ũtũĩka na kũete mwalimũ mweũ ũla wĩna ngwatanĩo nzeo na asyai ma sukulu ũsu. Shida iko hapo ni moja. Na mimi kwa uongozi wangu sipendangi kuingia kwa mashule because a school is a very sensitive institution. Tumekuwa na maneno Koma Ranch na nikaripoti kwa watu wa education office wa handle hiyo maneno. Good enough, Koma Ranch wamehandle, wamefikisha mahali wamefika mpaka wamepata mwalimu. Koma Ranch inaendelea. Lakini ile nimepata hapa imenishangaza hata mimi. Huwezi leta shida kutoka kwa jirani, uletee jirani yule mwingine shida. Yes. Tafadhali watu wa education, what you did, it's very unprofessional. Yes. Nzau aitũla mũtĩ kũthamaa kwa amanyĩw'a ma sukulu ũsu kwĩtha maikosa kĩsomo kumana na ngusanĩsyo isu ila syĩthĩĩtwe ite na mũthya. Mimi si wa TSC, lakini ile tunataka, tunataka amani na tunataka shule iendelee na kusoma. Yes. Today ni school day. Hii shule haina watoto, iko na less than quarter. Wale watoto wanafaa kuwa hapa. Wazazi wameanza ku withdraw watoto. Kwa hivyo Ministry of Education na watu wa TSC, can you keep us safe? Keep us safe by making sure your management is up to date and is very professional. Huwezi transfer shule neighbor, utoe mwalimu kwa neighbor, ulete kwa neighbor ile mwingine. Na ni shida una transfer. Secondly, unasikia mwalimu amekuja hapa 4 months na ameenda. What are you telling these people? Kindly, angalieni mkifanya kazi yenu, mfanye professionalism, mfanye kitu ya ofisi. Hawa watu wa, wazazi wa siku hizi, they are very informed. Si yale gumbaru tulikuwa nao zamani, ungefanya anything. Hawa wazazi wote wamesoma na wanajua ni nini inafaa kufanyika. Kwa kavinda, asyai ma sukulu ũsu methĩĩtwe mayĩkala vakuvĩ na ũũ sukulu mayenda mũvea ũũ wa kĩsomo kũmanengelelya mwalimũ wa ĩmbĩ ũvathũkany'o na ũu maiweta nĩmeũvetanga syana syoo sukulunĩ ũũ na kũũtũngĩĩa. Sasa kutoka leo, huyo mwalimu na hii shule tutacamp hapa, na kutoka kesho tuna withdraw watoto. Yes. Tuliongea na huyo sub county education officer, akatuambia tukae na shule. Tukae na shule yetu. Sasa shule ni yetu. Yes. Watoto ni wetu. Wangetuita watuambie wameamua kubadilisha huyu mwalimu na watupatie reasons kwa nini wanambadilisha. Kwa nini walifanya vitu hivi kingizangiza? Sisi Wanakoma ni watu wa mwangaza na tulikuwa tunataka mwangaza. Ndilivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ken Mũlinge.